Karua ni vola nei Paula vei ira na kai Korinica, wase 8. Ia keitou sa vakatakila vei kemudou, na veiwekani, na loloma ni Kalou sa soli vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu mai Masitonia. Ni ra sa vakatovolei tiko ena ka rarawa sara, sa levu sara na nodra reki, ka sa ka tani na nodra dravudravua. Ia sa uasivi cake vakalevu kina na nodra lomasoli. Ni'u sa vakadinadina ni ra sa solia me vaka na ka era rawata. Io, sa uasivi cake ena ka era rawata, ka ni sa yalodra kina. A ra sa vakamamasu ka cikevi keitou vakalevu me keitou kauta na ka ni loloma, ka veitokani kei ira ena cakacaka loloma vei ira era sa lotu. Ka sa sega ni vaka na neitou vakasama, ia era sa soli ira mada vua na Turaga, vei keitou tale ga me vaka na loma ni Kalou. Ia keitou sa masuti Taito kina, me vaka sa vakatekivuna ko koya me tinia vaka tale ga kina vei kemudou na cakacaka loloma tale ga oqo. Ia me vaka sa levu sara vei kemudou na ka kece ga, na vakabauta, kei na vosa, kei na vuku, kei na gumatua kece ga, kei na nomudou iloloma vei keitou, me levu sara vei kemudou na cakacaka loloma tale ga oqo. Au sa sega ni cavuta na ivakaro, au vosa ga ena vukudra eso era sa gumatua cake, meu vakatovolea tale ga na kena dina ni nomudou loloma. Ni dou sa kila na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito, ni sa vutuniyau ko koya, ia sa yaco me dravudravua ena vukumudou, mo dou vutuniyau mai ena vuku ni nona dravudravua. Ia ka'u sa vakatavuvuli ga ena ka oqo, ni sa kilikili kei kemudou na ka oqo. Dou a vakatekivuna e liu, ia dou a sega ni cakava wale ga. Dou a gumatua cake tale ga kina ka sa oti yani e dua na yabaki. Ia oqo, mo dou qai vakayacora sara, me vaka dou a gumatua ena via cakava, me qai tini vaka kina me vaka na ka sa rawa. Kevaka sa tu na via cakava, ena vinakati me vaka na ka sa tu vua e dua, ka sega ni vaka na ka sa sega ni tu vua. E segai me ra vakacegui ko ira na tamata tani, ka vakabibitaki ko i kemudou. Me vakatautauvata ga, me rauta na nodra dravudravua na nomudou iyau levu ena gauna oqo, me na rauta na nomudou dravudravua tale ga na nodra iyau levu. Me rawa kina na vakatautauvatataki, me vaka na ka sa volai: Ko koya sa kumuna vakalevu sa sega na ka e vo vua, kei koya sa kumuna vakalailai sa sega na ka e yali vua. Ia me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, o koya sa vakatubura ena loma i Taito na daunanumi kemudou vakaoqo. E dina ga sa vakabauta na neitou vakamamasu, ia ni sa gumatua sara vakai koya ga, sa lako kina vei kemudou. Ia keitou sa tala vata kaya na wekada, ko koya sa rogo vinaka vei ira kece ga na veisoqosoqo lewe ni lotu ena vuku ni tukutuku vinaka. Ia ka sa sega ni koya wale ga oqo, sa digitaki koya tale ga ko ira na veisoqosoqo lewe ni lotu me lako vata kei keitou, ni keitou sa ia na cakacaka loloma oqo, me vakarokorokotaki kina na Turaga, ka me rairai kina na noda gumatua tale ga. Ia keitou sa via tarova oqo, me kakua e dua me beitaki keitou ena vuku ni iyau levu oqo keitou sa oga kina. Ni keitou sa nanuma na ka e dodonu, e segai wale ga ena mata ni Turaga, ena matadra tale ga na tamata. Keitou sa tala na wekada tale ga kei rau, o koya keitou sa kunea wasoma ni sa gumatua ena ka e vuqa. Ia ka sa qai gumatua vakalevu cake, ni sa vakadinati kemudou vakalevu. Ke tarogi ko Taito, sa noqu itokani ko koya, a savu kei au ena cakacaka ena vukumudou. Ko i rau tale ga na wekada, e rau sa italatala ni veisoqosoqo lewe ni lotu. O i rau sa vakarokorokotaki kina na Karisito. O koya oqo mo dou qai vakatakila vei iratou ena matadra tale ga na veisoqosoqo lewe ni lotu na ivakadinadina ni nomudou loloma, kei na neitou vakacaucautaki kemudou. Wase 9. Ena vuku ni cakacaka loloma vei ira sa lotu, sa sega ni yaga meu volavola kina vei kemudou, ni'u sa kila na nomudou gumatua, ka'u a vakacaucautaki kemudou kina vei ira na kai Masitonia. Io, ni sa vakarau oti ko Akaia ka yabaki dua, a sa vakatakatataki ira na lewe vuqa na nomudou lomakatakata. Ia ka'u sa talai iratou yani na veiwekani, de vakaweletaki na neitou vakacaucautaki kemudou ena vuku ni ka oqo. Io, me vaka ga na ka ka'u a kaya, mo dou sa vakarau tu, de lako vata kei keitou eso vei ira na kai Masitonia, ka raici kemudou ni dou sa sega ni vakarau. Ia keitou, me kakua ni cavuti kemudou. Keitou na madua e na vuku ni veivakacaucautaki doudou oqo. O koya oqo ka'u sa vaka ni sa dodonu me'u masuti iratou na veiwekani, me ratou liu yani vei kemudou, me ratou vakarautaka mada e liu na nomudou iloloma sa vosataki e liu, me vakarau tu mada ko ya, me vaka sa ka ni loloma, ka me kakua ni vaka na ka ni domo ni koco. Ia oqo, o koya sa kaburaka vakalailai, ena tamusuka tale ga vakalailai. Ia ko koya sa kaburaka vakalevu, ena tamusuka tale ga vakalevu. Me ra dui solia me vaka na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona, me kakua ena voraki, se ni sa vakasaurarataki. Ia ko koya sa solia ena marau sa vinakata na Kalou. A sa rawarawa vua na Kalou me vakalevutaka vei kemudou na ka ni loloma kece ga, me tu vei kemudou ena veisiga na iyau kece ga yaga ena ka kece ga, ka mo dou uasivi cake kina ena cakacaka vinaka kece ga, me vaka na ka sa volai, sa dui biubiuta ko koya, sa dau soli ka vei ira na dravudravua, sa tudei ka sega ni mudu na nona ivalavala dodonu. Ia ko koya sa dau solia na sila vua na dauveikaburaki kei na madrai me kakana, ena solia mada na sila vei kemudou me levu, ka vakalevutaka na vua ni nomudou ivalavala dodonu. Mo dou vakavutuniyautaki ena ka kece ga, mo dou ia kina na iloloma kece ga, sa vakayacori kina vei keitou na vakavinavinaka vua na Kalou. Ni sa ia na cakacaka oqo sa sega ni vakarauti wale ga na nodra dravudravua era sa lotu, ia sa tubu cake vakalevu tale ga kina na vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Ni dou sa vakatovolei ena cakacaka oqo, era sa vakarokorokotaka na Kalou ni dou sa tukuna kina na nomudou talairawarawa ki na itukutuku vinaka kei Karisito, ena vuku tale ga ni cakacaka loloma levu oqo ki vei ira, vei ira tale ga na tamata kece ga. Ia ko ira tale ga era sa masulaki kemudou, ka sa dau lomani kemudou ena vuku ni loloma levu ni Kalou sa tu vei kemudou. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona isolisoli sa sega ni tukuni rawa. Wase 10. Ia ko i au ko Paula, kau sa masuti kemudou ena yalo malumalumu kei na yalo malua i Karisito. O i au sa malumalumu niu sa tiko vei kemudou. Ia kau sa doudou vei kemudou niu sa tiko tani. Io, kau sa vakamasuti kemudou meu kakua ni doudou niu sa tiko vata ena kaukauwa, kau sa nanuma meu doudou kina vei kemudou eso. O ira sa vakasami keitou ni keitou sa ivalavala me vaka na ka vakayago. Sa dina ga sa vakayago na neitou bula, ia keitou sa sega ni vala me vaka na ka vakayago. Ni sa sega ni ka vakayago na neitou iyaragi, ia sa kaukauwa ga ena vuku ni Kalou me talaraki kina na bai ni valu kaukauwa. Sa talaraki sobu kina na veinanuyaki kei na ka cecere kece ga sa vakalevulevui me vorata na vuku ni Kalou. Ka sa vakamalumalumutaka na nanuma kece ga me talairawarawa vei Karisito. Ia keitou sa vakarau tu me sauma kece ga na talaidredre, ni na vakayacori dina na nomudou talairawarawa. Dou sa lewa beka me vaka na ka sa rairai? Kevaka e dua sa vakadinata ni sa nei Karisito ko koya, me nanuma tale ga oqo ko koya. Me vaka sa nei Karisito ko koya, keitou sa nei Karisito vaka tale ga kina. Ia kevaka kau sa dokai au vakalevu cake ena vuku ni lewa sa solia mai vei keitou na Turaga, mo dou vakatataki cake kina, ia ka sega ga mo dou vakarusai kina. Au na sega ni vakamaduataki, meu kakua ni vaka ni kau sa via vakarerei kemudou ena noqu ivola. Ni ra sa kaya, sa bibi ka kaukauwa na nona ivola. Ia sa malumalumu ga ni sa tiko vei keda, ka sa ka wale na nona vosa. Me qai nanuma na ka oqo ko koya sa vaka kina, ni rau na tautauvata ga na neitou vosa ena ivola ni keitou sa tiko tani, kei na neitou ivalavala ni da sa tiko vata ga. Ni keitou sa sega ni doudou me wiliki keitou vata kei ira eso, se vakatautauvataki keitou kei ira era sa dau tukuni ira vakai ira. Ia ko ira ni ra sa vakarauti ira vakai ira, ka vakatautauvataki ira vakai ira, era sa sega ni vuku. Ia ko i keitou, keitou sa sega ni vakalevulevui keitou ena veika sa uasivita na ivakarau, me vaka ga na ivakarau ni yalayala sa vota vei keitou na Kalou. A ivakarau me keitou yaco dina vei kemudou, ni keitou sa sega ni uasivita na neitou yalayala, me vaka keitou sa sega ni yacovi kemudou. Ni keitou sa yacovi kemudou tale ga ena itukutuku vinaka kei Karisito. Keitou sa sega ni dokai keitou ena veika sa uasivita na ivakarau ena vuku ni nodra cakacaka na tamata tani. Ia keitou sa nuinui ga ni sa vakalevutaki tiko na nomudou vakabauta. Keitou na vakalevulevui kina vei kemudou me vaka na neitou iyalayala me keitou uasivi. Me keitou vunautaka na itukutuku vinaka ena yasana sa uasiviti kemudou. Me keitou kakua ni vakalevulevui keitou ena vuku ni yalayala ni tamata tani ena veika sa vakarau tu vei keitou. Ia ko koya sa vosa doudou, me vosa doudou ena vuku ni Turaga. Ni sa sega ni vakabau ko koya sa tukuni koya, sa vakabau ga ko koya sa tukuna na Turaga. Wase 11. Au sa vaka mo dou vosoti au mada ga, niu lialia vakalailai. Io, dou vosoti au mada ga. Niu sa lomani kemudou sara me vaka na loloma ni Kalou. Niu a musuki kemudou vua e dua me watimudou, meu vakaraitaki kemudou vei Karisito e dua na goneyalewa savasava. Ia kau sa rere, e dua na ka ena vakacalai kina na lomamudou mai na kena dina kei na kena savasava vei Karisito, me vaka ka vakacalai Ivi e liu na gata ena nona lewaki ca. Ia sa dodonu ga mo dou vosoti koya sa qai lako mai. Kevaka sa vunautaka e dua tani na Jisu, o koya keitou sa sega ni vunautaka e liu, se sa yaco vei kemudou e dua tani na yalo, o koya sa sega ni yaco vei kemudou e liu, se dua tani na itukutuku vinaka, dou a sega ni vakabauta e liu. Niu sa vakasama niu sa sega sara ni uasivi sobu vei iratou na iapositolo eratou sa uasivi cake. Ia kevaka kau sa sega ni matai ni vosa, sa tu ga vei au na vuku. Ia keitou a vakaraitaki sara vei kemudou ena ka kece ga. Au sa qai cala beka niu sa vakamalumalumutaki au mo dou vakalevutaki kina, niu sa vunautaka vei kemudou na itukutuku vinaka ni Kalou ka sega ni voli kina? Au a vakadravudravuataki ira na isoqosoqo lewe ni lotu tani eso, niu sa voli vei ira, meu ia kina na cakacaka vei kemudou. Ia niu a tiko vakadravudravua kei kemudou, au a sega ni vakaogai koya e dua. Ni ra sa soli ka me rauti au ena noqu dravudravua ko ira na veiwekani era a lako mai Masitonia. Ia ena ka kece ga au a vakaraici au, meu kakua ni vakaogai kemudou. Ia kau na vaka tiko ga kina. Me vaka kau sa dina ena mata i Karisito, ena sega sara ni tarovi na noqu vosa doudou ena ka oqo ena yasayasa vaka-Akaia. Ena vuku ni cava niu sa sega li ni lomani kemudou? Sa kila na Kalou. Ia na ka kau a cakava, au na cakava tiko ga, meu muduka tani kina na vuna mai vei ira era gadreva na vuna, me ra kune ga, me ra vakataki keitou ena ka era sa vakalevulevui ira kina. Ni ra sa iapositolo vakailasu ko ira sa vakaoqo. Era sa tamata daucakacaka vakaveivakaisini, era sa vakamataliataki ira me ra iapositolo kei Karisito. Ia ka sa sega ni ka e veivakurabuitaki oqo, ni sa vakamataliataki koya ko Setani me agilosi ni rarama. O koya oqo sa sega kina ni ka levu, me vakamataliataki tale ga ko ira na nona italatala, me ra vakataki ira na italatala ni valavala dodonu. Ia na kedra itinitini ena vaka na nodra cakacaka. Au sa kaya tale, me kakua na tamata me nanuma kau sa lialia. Ia kevaka sa nanuma vaka kina e dua, mo dou vosota ga na noqu lialia, meu vakalevulevui au tale ga vakalailai. Na ka kau sa kaya, au sa sega ni kaya me vaka na ka ni Turaga, me vaka ga na ka lialia, niu sa vakalevulevui au ena vosa doudou oqo. Ni ra sa lewe vuqa era sa vakalevulevui ira vakayago ga, koi au tale ga kau na vakalevulevui au. Ni dou sa reki, mo dou vosoti ira era sa lialia. Ni dou sa vuku. Ni dou sa vosota ga. Kevaka sa vakabobulataki kemudou e dua, kevaka sa vakadravudravuataki kemudou e dua, kevaka sa lawakitaki kemudou e dua, kevaka e dua sa vakalevulevui koya, kevaka sa sabica na matamudou e dua. Au sa vosa me vaka kau sa beci, me vaka keitou a malumalumu. Ia kevaka e dua sa doudou ena dua na ka, au sa vosa vakalialia. au sa doudou vaka tale ga kina. O ira beka era sa Iperiu? Au sa vaka kina. Era sa luve i Isireli? Au sa vaka kina. Era sa kawa i Eparaama? Au sa vaka kina. Era sa italatala i Karisito? Au sa vosa me vaka na lialia. Au sa uasivi cake. Au a dau cakacaka vakalevu cake. Au a yavita vakalevu sara. Au a tiko vakavuqa cake ena vale ni veivesu. Au a voleka ni mate vakavuqa. Sa yaviti au vakalima ko ira na Jiu, a sa tau na kuita vaka-39. Au a warolaki vakatolu. Au a vakaviriki vakadua ena vatu. Ena noqu veisikoyaki au a mate vakatolu. Au a tiko ena wai titobu ka bogi dua ka siga dua. Au a veilakoyaki voli vakavuqa. Au a ca ena veiuciwai. Au a ca mai vei ira na daubutako. Au a ca mai vei ira na kai noqu, kau a ca mai vei ira era sa sega ni lotu. Au a ca e loma ni koro. Au a ca e loma ni veikau. Au a ca e loma ni wasawasa. Au a ca mai vei ira na veiwekani vakailasu. Au a dau oca ka dau rarawa. Au a dau yadra vakavuqa. Au a dau via kana ka dau via gunu. Au a dau lolo vakavuqa. Au a liliwa ka luvawale. Ia ka sa sega ni wili na veika sa vo. Oqori tale ga sa bitaki au ena veisiga, na dau nanumi ira kece ga na veisoqosoqo lewe ni lotu. O cei beka sa malumalumu, kau sa sega ni malumalumu? O cei sa vakacalai, kau sa sega ni lomakatakata kina? Kevaka e dodonu meu vakalevulevui au, au na vakalevulevui au ena vuku ni noqu malumalumu. A Kalou na Tama ni noda Turaga ko Jisu, o koya sa vakarokorokotaki ka tawamudu, sa kila niu sa sega ni vosa lasu. Mai Tamasiko na kovana nei Arita na tui sa vakatawa na koro ko Tamasiko, ni sa via tauri au. Ia kau sa tukuci sobu e loma ni dua na sova, mai na katuba e cake e taudaku ni bai, ka bula kina mai na ligana. Wase 12. E dina ga meu vakalevulevui au, ia sa sega beka ni yaga. Ia kau na cavuta na veiraivotu kei na veivakarairai ni Turaga. Au sa kila e dua na tamata, o koya sa tu vata kei Karisito, ni sa kau cake mada ko koya oqo ki na ikatolu ni lomalagi, a sa qai oti na yabaki e 14. Se vakayago beka, se sega, au sa sega ni kila. Sa sega beka ni vakayago, au sa sega ni kila. Sa kila ga na Kalou. Io, au sa kila na tamata sa vakaoqo. Se vakayago ga, se sega ni vakayago, au sa sega ni kila. Sa kila ga na Kalou. Ni sa kau cake ki Parataisi, a sa rogoca na vosa sa sega ni tukuni rawa, sa sega ni tara me tukuna na tamata. Au na vakalevulevui au ena vukuna sa vakaoqo. Ia ena vukuqu ga, kau na sega ni vakalevulevui au, ena vuku ga ni noqu malumalumu. Ia kevaka kau sa vinakata meu dokai au, au na sega ni lialia kina, niu na kaya ga na ka e dina. Ia kau sa kua so ga, de dua sa vakasami au niu sa uasivi cake ena ka sa raica vei au, se rogoca vei au. Ia deu vakalevulevui sara ni sa levu sara na veivakarairai. Sa dua na voto ni kau sa vakalauti kina na lewequ. E dua na italaki i Setani me vakararawataki au. Deu vakalevulevui sara. Ena vuku ni ka oqo, kau a masu vakatolu vua na Turaga, me kau tani vei au. A sa kaya vei au ko koya, sa rauti iko na noqu loloma, ni sa vakalevui na noqu kaukauwa, ni sa malumalumu e dua. O koya oqo sa yaloqu sara kina meu rekitaka na noqu malumalumu, me tiko kina vei au na kaukauwa i Karisito. O koya oqo kau sa vinakata kina na malumalumu, na vakasewasewani, na vakadravudravutaki, na veivakacacani, na veivakararawataki ena vuku i Karisito. Ia niu sa malumalumu, au sa qai kaukauwa. Au sa yaco meu lialia, oi kemudou ga sa vakavuna. Ni ka dodonu mo dou vosa vakavinavinakataki au, niu sa sega ni uasivi sobu vei ira na iapositolo era sa uasivi cake. Ia sa dina ga niu sa ka wale. E dina sa vakayacori ena kemudou maliwa na veivakatakilakila ni apositolo ena dauvosota kece ga, ena veika mana, kei na veika e veivakurabuitaki, kei na cakacaka mana. A cava beka dou sa uasivi sobu kina vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu tani, ena vuku ga ni ka oqo, niu sa sega ni vakaogai kemudou? Ia mo dou kakua ni cudruvi au ena vuku ni ka ca oqo. Raica, au sa vakarau meu lako vakatolu yani vei kemudou. Ia kau na sega ni vakaogai kemudou, ni kau sa sega ni vakasaqara na nomudou ka, ko i kemudou ga. Ni sa sega ni kilikili kei ira na gone me ra binia na iyau me nodra na qase, ko ira ga na qase me nodra na gone. Ia sa yaloqu sara meu soli iyau kei na ka sa tu vei au ena vuku ni yalomudou. Ia o kevaka sa ka levu na noqu loloma vei kemudou, kau na lomani kina vakalailai beka? Ia me vaka ga koya, au a sega ni beitaki kemudou. Ia niu a yaloqaseqase, kau sa rawai kemudou ena ilawaki. Au sa vakaiyau mai vei kemudou li vei ira kau a tala vei kemudou? Au a masuti Taito, ka tala vata kaya e dua vei ira na veiwekani. Sa vakaiyau mai vei kemudou li ko Taito? Erau a sega li ni valavala ena yalovata? Erau a sega li ni muria e dua bau ga na ivakarau? Dou sa vakasama tiko beka ni keitou sa vosa vakavinakataki keitou vei kemudou? Keitou sa vosa ena mata ni Kalou, ni keitou sa tu vata kei Karisito. Ia na ka kece ga kemudou sa dau lomani, mo dou vakatataki cake kina, niu sa rere de'u lako yani ka sega ni kunei kemudou me vaka kau sa vinakata. Ia kau na qai kune vei kemudou me vaka dou sa sega ni vinakata. De sa tiko na veileti, kei na vuvu, kei na cudrucudru, kei na veiba, kei na kakase, kei na vakasolokakana, kei na viavialevu, kei na ue. De vakamalumalumutaki au ena matamudou na noqu Kalou, niu sa lako tale yani, ka de'u tagicaki ira kina era lewe vuqa era sa ivalavala ca oti, ka sega ni veivutunitaka na dukadukali kei na dauyalewa kei na daudara era a kitaka. Wase 13. Oqo na ikatolu ni noqu lako yani vei kemudou. Ena vakadinadinataki na vosa kece ga ena gusu ni vakadinadina e lewe rua se lewe tolu. Au a vakasalataka e liu, kau sa qai vakasalataka, me vaka ena ikarua ni noqu tiko vei kemudou. Ia oqo, niu sa tiko tani, au tukuna vei ira sa ivalavala ca e liu, kei ira kece ga na tani, kevaka kau na lako tale yani, kau na sega ni vosota. Ni dou sa qara e dua na ivakadinadina ni sa i Karisito kau sa vosa kina. O koya sa sega ni malumalumu vei kemudou, ia sa kaukauwa ga vei kemudou. Ni sa vakoti ki na kauveilatai ko koya ni sa malumalumu, ia sa qai bula ena kaukauwa ni Kalou. Keitou tale ga, keitou sa malumalumu vata kaya, ia keitou na bula vata kaya ena kaukauwa ni Kalou vei kemudou. Dou dikevi kemudou, se dou tu ena vakabauta, se segai. Vakatovolei kemudou. Dou sa sega beka ni kilai kemudou ni sa tiko vei kemudou ko Jisu Karisito? De dou sa sega ni vakabau. Ia kau sa dinata ni dou na kila ni keitou sa sega ni tawa vakabau. Ia keitou sa masu vua na Kalou, mo dou kakua sara ni valavala ca. E segai me keitou rairai kina ni keitou sa vinakati kina, mo dou cakava ga na ka e dodonu. Io, kevaka keitou sa sega ni vakabau. Ni keitou sa sega ni rawata e dua na ka me tarovi kina na dina, me totoka ga na dina. Ni keitou sa reki, ni keitou sa malumalumu tu, ka kaukauwa ko i kemudou. Ia na ka tale ga oqo keitou sa masulaka, mo dou vinaka sara. O koya oqo kau sa vola kina na veika oqo niu sa tiko tani. De'u ia na lewa rarawa ni da sa tiko vata. Me vaka na kaukauwa sa solia mai vei au na Turaga me ia kina na veivakatataki, me kakua ga na veivakarusai. Meu tinia, oi kemudou na veiwekani, mo dou vinaka, mo dou vinaka taucoko, mo dou vakacegui sara, mo dou lomavata, mo dou veivinakati tiko. Ia ena tiko vata kei kemudou na Kalou ni loloma kei na vakacegu. Dou veilomani ka veireguci ena yalo savasava. Sa loloma yani vei kemudou ko ira kece ga era sa lotu. Me tiko vei kemudou kece ga na yalololoma ni Turaga ko Jisu Karisito, kei na loloma ni Kalou, kei na veilomani ni Yalo Tabu. Emeni.